Irrigation Department atum kepangkrevi ajok sai chotiki aphan lang kave kesung pen kachepajokji aphan rat thurpaksi kepangthir asai kedengpon. Langpher ahavar angkang Bahani Adorsho mate Chek Artu arong arat atum thurpaksi sai kachotiki alang kelongledet ajok rong isi arat thurpak pen Jukengpi aroi pen lang kevan a-canal kepangthir asai kedengpon. Pinpur dame Irrigation Department pen canal piponlo pulote ningkan isi angbong batai hini kethom ke sok chotiki pon avarsai pipon un. Bonsita non abangke batai isi barla apor ahut sok kachotiki dunji aphan anta lang kave akesung thekpon longlo. Lake pi apotlo ma pulote Irrigation Department atum kepangkrepon ajoine pusi rong arat atum pen jongpon. Athema labangso canal nangpipondet pen non an ningkan 10-20 plengtanglo. Bonsita nonpu anta department asor atum pen kepangthir asai dengponpe anparta nangkahumri aphan anta vangve pusi ningduk chepaklangpon. Alanglitum pini an nini apharman kepangthir asai dengpontanglo lapen ke adon tin kachirung kachirek padoponsi JCB a-machine pen ta pangthirponsi kilometer 2 anbak kepangthir asai dengpon longlo puta lamthe nangpaklangdun. Lasonsi Assistant Executive Engineer Volongkom Aji Sub Division asaihem Volongkom Aji along dokok aphi ta lahai asai dengde pulote kopi alesi saihem kedun chotlo. Anparta labangso asaihem along SDO Bajong Ingti lapen canal ahin kelang chari abang Nogen Rongpi alanglitum kopi apotsi methang asai cheklemkledetlo. Lasi pining asengkan le kepangthir asai deng undet pusita mo kevangjilang asengkan ke nangklempi nangji pusi Bahani Adorsho Chek Artu arat atum pen Langpher local MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe lapen Irrigation Department EM Lunsing Teron aphan kachiningri pedopon. Labangso canal langsapha pinangji pu kachiningri dolo ma department asor aphan? Laso aphrang ke lason kachiningri ta ave ke avelang. Sitame laso canal abangke, lason repairing abangke avedetlo. Komantu pen ne non pon tame avedetlo. Lasi ahoklo, ningduk alam, pini nelitum kachingrum nangkok, keklem nangkok abangke. Ilitum a-council, ilitum EM, atum ta ilitum Karbi hijan. Department pen tame laso nangkepangkre ajok ilitum keduk kelak chotiki chongdat arat atum tangka poisa chirung amethang ang-i buprup pen keklem nang labangke lapen anpar ningduk meme alam ke avelo. Dak ilitum, nelitum dak local EM do, alangli tame nangpangkredunve, lapen department, irrigation department EM nangkepangkre, lahai ajoine si non nelitum chotiki chongdat atum abangke klem nangkok. Pining abangke apor litanglo mene tame mo kevangji arni abangke laso canal abang nangsapha pi asonte nelitum Bahuni Adorsho arong chotiki arat atum tame mane hubidha po. Jongpo. Pini ahoklo nelitum dak Chek Artu arat chingrum nangkok alam ke nelitum ke kheti kechoklem aso. Si Karbi atum ke kheti pen pete rengre. Si laso kheti kechoklem along sok akheti ke ningkan isi akheti si nelitum klem longchot. So ningkan isi akheti pen nelitum ahoklo, nelitum Chek Artu aphrang phrang ke kheti ke la kheti choklemlo pulote lang kamatha nangne. Tame ningkan 10-20 pen ke nelitum lang aphan kesung phopiklo. Laso kesung kepho ke lalo, pini nanglitum nanghumrilo melo, laso kephung kesung kepho alam ke lalo. Nelitum Chek Artu arat kesung kepho nang ke lasonlo. Irrigation department dokok aphi cho nelitum Chek Artu arong along an canal nangbonai det pen aphi jodak nangthonkok aphi ta nelitum lang phophe. Aningkan aningkan ta nelitum lang phophe. Kheti keklem ahut nelitum pan kesunglo, chili chovarji ta nelitum keduk det arat setame machine pen chopangsip nangji, jar nangji. Canal dokok sita, canal alang longle nelitum. So kelongle ajoine si pini lethot ta nelitum kechepangrum ke lalo, nelitum nithom niphi pen aphrang ta nelitum rat chepangrumsi ejakong do-an kam nangklemlo, emethangsi. Ejakong pensi kam nangklemlo, nopak ku chevansi nelitum kam nangklemlo. Canal nangchosaphalo. Sapha pen un-e si ma pini abang ke nelitum rat pen chingvailo pu kalilo. Rong isi bang department ke nanglangledetlo apot rong isi ela ado chek artu arat do-an, adon adon tangka chirungra JCB chohang ang pu pini ke lalo nelitum JCB si chohanglo. Adap pen. Adap pen JCB chohanglo, kedo-anlo. Kavedet along ke 200, 300, 500, 1000 ketut nangkepidun ta dolo. Ta dak ke department dokok setame bang department nangchelangledetlo apot nelitum ke pan kesunglo, nelitum ke apor pen sok ke-edun long nangji. Laso ke-edun long nangji aphan nelitum chepaduk pen pini ke nelitum kedo aling, mane hem ke 200, mane hem ke 500, mane hem ke 1000, lason chirungsi pini nelitum JCB ghonta along 500 chohangsi 5-6 ghonta ne non phur-etlo. Te la canal dokok pulote nelitum canal dokoklo pulote ningkan isi along bata hini ke choklem long nangji apotlo. Aphrang phrang ke ahok choklem long. Soksu puta choklem long. Soksu klemdet pen non ason apor ahut ako klemthupo. Jo laso asok rot bata hini kali, batai kethom. Soksu rotpo bo. Non apor klempo bo, ako soksu atu rotdet ta cho-e long. Non apor ke batai isi kechoklem anta nelitum sungpik. Laso kesung ke pi apotlo, lake department atum nelitum a-canal ke ningkan 50 bak dopo nangchelanglepin. Kedak ketang maman ne ke, laso a-canal nangkesaphaji aphanta ba angton pen lang kevang mesenji aphanta latum kadi kam nangcheklemkle. Alangtum aphan chopulo pulote, netum ke klembomlo, netum ke angsong akam ke jo angthak gate along akam ke pu. Laso a-canal ke nanglitum ta theklonglo, nanglitum ta laso a-canal ke kormo si apirthe pen jirthip lang amatsi lile. Ningkan 10, 15 dopo laso a-canal lang kelile. Si nelitum sungpik dak chek artu arat kam kechoklem nelitum la sok kecho-ovokji aphanta nelitum sung-o. Aningkan pen aningkan ante nelitum nopak che-a cheja ering nangkok, lang kechithi lang ajoine. Konat pensi vanlo laso lang? Laso lang kevan ke Langkang Samoroi. Langkang. Ante non laso canal ajak ko-an dinglo? Mandui bo, 15 kilometer, around 15. Nanglitum pini pangthirtang ko-an abak pangthirtanglo? Non pini kepangthir nelitum 1, 2, 1.5 kilometer bak dopo pini kepangthir. Nanglitum la pangthir pu chini pe. Vangve, vangve. Vangve. Department atum vangve. Vangve mane ahok alam nangthanpo. Alam ke kene nangpo. Nelitum JCB hangphlut pen latum vanglo. Vang pen JCB hang pen tangka poisa tu nangji pu ajoine pen katruplo. Non apor abangke nelitumsi, ahoklo nelitumsi chitupo he. Ta department asor ke katruplo, inut ta nangdodunde. Amat nelitum pulang. Ahok alam. Department aphan lake ahok alamsi neli kepulo. Alangtum aphan ke theklong pen gari vekchot ke canal ingthirthe pu neli pulang. Lake ahok alamsi neli kepu. Gari vekchot ke nangtum gari parprongchot ke canal ingthirthe. Lang vangve pusi neli kepu. Tangte nanglitum ahin pen kachiningri kangtung lapuson do ma, non kedak lang kedobom Langpher EM lapen anparta la irrigation department EM aphan. Lalo nelitum kachiningri kangtung ke lalo. Alanglitum ba ilitum local MAC, local EM aphanta neli ahin pen kachiningri kangtung ke. Ilitum Karbi akhei ke chotiki chot pensi kereng atum ke-ong. Laso along jongsi kechotiki ahut ta irrigation department pen canal nangpidet aphi ta lang ta longle, jat ta longle. Dak ke nelitum arjulonglo laso adak in charge latum ketang khalasi lahai dopo he, muster roll khalasi dopo, bang ko-an ne bang kep bang krep ko-an ne do pusi karjulong. Tame latum kopi tong keklem lone, konat tong keklem lone, tame a-canal abang ke hodai ta ingram englo. Labangso canal pi nangpidet aphi non pu non pen ta nangkasapha lapuson vangve pinlang ma alanglitum ta. La nangpidet pen aphi ningkan lason abang ke thekdun longlelang. Nelitum aphrang non neli ta ningkan phlikep ke soselo sitame thekdun longlelang. Nangpidet pen. Chek artu arat ahin pen nelitum isi EM sir aphan kachiningri kangtung ke lalo, alangli inut local MAC, te ilitum local EM lo, alangli ta nelitum chek artu arat aphan ta la Chotiki arat aphan ta Chotiki avarsai nangkepiji aphan alangli ahin pen nangmathadun chet pen Irrigation Department a-EM pen chingki pen nelitum aphan laso a-canal abang repairing abang nangvanpi te alangliphan ta nelitum ahin pen choro parji. Lapen alangliphan ahoklo ke sorsa ta le chetlo, alangli ta ladak ke alangli ta vangbomlo, laso canal ko-an ne kangram kangramre ke alangli ta chinilo. Si laso kechini pen adorso chek artu arat sitame Chotiki chot arat pulote alangli ta thekang longlo, laso canal ko-ansi kangram ma kangramre ma ke. Si nelitum pupepin pen sitame alangli aning matha pen laso akam nangklempi asonte nelitum chek artu arat pan sose ining arongji apotlo. Tame alangli laso akam abang nangmathapipedetlo, nangklempipedetlo, lasi non nelitum chek artu arat si adon adon tangka chirungsi bang Irrigation Department keklem nangji akam nelitum rong asor si nelitum ke sok ke-e nangkokji. Sok cho-e te nelitum ke rengre, amatsi nelitum emethang sok ke-e aphan dorde pusitame nelitum lang kenangsot. Lasi nelitum chirung chirungsi non ta JCB chohangsi nelitum angton pen nangpaphurlo nelitum. Si EM sir ta laso nanglitum channel hoi pen theklong pen nelitum chek artu arat aphan nangjinso ra kerap nangpi te pan sose nelitum alangliphan arnam along ta hirjume hangsi choro parji nelitum.